Shalom. Wi na den baala fu 12 Lo. Mi na baala Bane. Un de ya so fu taigi den blakaman, den busikondee sama, san no wan sama á be wani taigi a tuu. Den wetiman á taigi a tuu, den Arabier no taigi en, den Sneisi no taigi en. Disi a no haat, disi na a street a tuu. Den kelikiman fu sonde, piimisi, disi a na wan bluf tegen unu, ma disi na a tuu di musu fu kon a doose. I si, wi de ya so fu taigi yu blakaman taki a Kristus fu a Beibel, a man á kon dede gi ala sama enke fa den sama taigi a keliki. A kon dede gi wan special nasi, dati na a nasi fu mi anga yu. Dati wani taki yu blakaman, Martinique, Guadeloupe, Saanan, La Guyane, den blakaman san den tyai kon seli anga boto a ini saafu, a den man ape na den Dyu, èn a Kristus komoto fu den famii. I si, un de ya so fu taigi yu taki a kon fu gi yu wan kans fu repent. Èn te yu repent, dati wani taki te yu daai yu libi, daai yu libi fika den wikiti sani san yu be gwenti fu du, dan yu o kisi paadon. Efu yu á daai, paadon no de gi yu. I si, a Kristus fu a Beibel, a kon dede gi den blakaman anga den ingi, no gi ala sma. Èn dati un kan prufu yu a ini a Beibel. Gi mi Johannes 8, vers 32. San den sama ya o sabi tide? Bika den leli den a keliki taki a kon dede gi ala sama èn a lobi ala sama. A sani de a na wan tuu sani, a kon dede gi yu nasi wawan. Leisi. Johannes 8, vers 32. Leisi. En u sa sabi da waarheid. San yu o sabi? U sa sabi da waarheid. En? En da waarheid sa meki un kon fri. Yu blakaman, yu denki taki a ghetto life na wan switi libi, èn a ghetto life na standaard, ne na a life di wi e life. No, a ghetto life di un de a ini na pina anga dwengi anga banowtu poti wi na ini a ghetto life. Sama a Kristus fu a Beibel kon dede gi? A Kristus fu a Beibel, est-ce que a kon dede gi ala libisama fu goontapu? Kon un yee dati de a ini en eigi mofu, a ini a Beibel. Sama a den sama di a kon gi, èn un o yee uit a mofu fu a Kristus seefi, efu na ala sama a kon dede gi, enke fa den taigi wan keliki fu sonde, taki a dede gi ala sama, a lobi ala sama, a lobi ala sama, èn a dede gi ala sama. Un o yee sama a kon dede gi. Gi mi a buku fu Johannes, Mattheüs 1, vers 21. Kon un yee sama a Kristus kon dede gi, efu na gi ala sama, efu a ná gi ala sama. Un o yee dati. Want den man leri un wan sani na ini den sonde kerki, taki ai, a lobi ala sama. Arki, prufu en. Leisi. Mattheüs 1, vers 21. En a sa meki wan manpikin. Ya so na a engel e taigi a mma fu Kristus taki, yu o meke wan boi. En yu sa kari en nen Yashaya. Fa yu o kai a nen fu en? Yashaya. Fa yu o kai a nen fu a manpikin di yu o meke? Yashaya. Yashaya e bedoel verlosser, redeemer. Leisi. Bikasi a sa ferlusu en pipel. Sama a o ferlusu? En pipel. Sama a o puu a ini a banowtu, a ini a sondu di un de, a ghetto di un e tan a ini, te Kristus kon baka, a paamisi fu puu wi na ini a ghetto life model. San a taki a o du? A sa ferlusu en pipel. Ala sama. En pipel. Ala nasi. En pipel. Sama a sa ferlusu? En pipel. Ya, wi e taki about a Kristus fu a Beibel. Want den leri yu sonde taki a kon dede gi ala sama. San a Beibel taki, dati wi e taki, wi e taki san pastor taigi unu. Wi e taki san skiifi real. For real a taki, leisi. Bikasi a sa ferlusu en pipel. Sama a o ferlusu? En pipel. Ala sama. En pipel. Den Sneisi ala. En pipel. Den Kuli ala. En pipel. Yampaneisi ala. En pipel. Sama a Beibel taki a Kristus o ferlusu te a kon baka? En pipel. Ya so wi e leisi san skiifi, sama a Kristus kon dede gi, èn sama a o ferlusu. Yu si, a taki a sa ferlusu en pipel. Ma sama na a pipel fu a Most High, a manpikin fu a Most High kon dede gi, sowtu pipel? Sama na a pipel fu en, dati den blakaman no sabi. Maar un prufu dati, Lukas 1. Lukas 1, vers 68. Sama na a pipel fu a moo hei Gadu? A den man di de ya so tapu den uku, e abi a boto. Yu na a moo hei folku, blaka boi. Yu na a moo hei folku, blaka frow. Yu si? Leisi. Lukas 1, vers 68. Arki sama na a pipel di a taki a o ferlusu. Fa den e kai a nen fu a pipel? Blesi fu Masra Gado fu Israel. Gado fu suma? A Gado fu Israel. Fa den e kai a pipel fu a moo hei Gadu? A Gado fu Israel. A Gado fu Israel. Dus a Kristus fu a Beibel na ben wan Israeliet, enke mi anga yu. Enke mi anga yu a ben de wan Israelit, en mma ben baka Israelit, en p'pa seefi di gi en mma bee ben baka. Yosef. Yosef di gi a frow di den e kai Maria bee, enke fa wan frow anga wan man e siidi, ben de wan blakaman fu a osu fu David. Yu si? A ben de fu a osu fu David. Yu si? San a taki, sama Kristus kon dede gi, wi o yee fu na ala nasi, sowtu nasi? Blesi fu Masra Gado fu Israel. Blesi fu sowtu Gado? Masra Gado fu Israel. Den Israelit sama, a den sama di den lai a ini boto, komoto na Afrika, tyari go seli na hii goontapu. A Beibel na e kai den nengee, a na e kai den Saanaman, a na e kai den Pamakai fu Aluku. Den nengee, da di i komoto a ini boto, ne i kon kisi den yaso. Ma san i ben de fosi den ben kai i so? Dati na a sani. Wan nasi na e bestaan te i lon go kibii a ini wan liba, da den teki a nen fu a liba da den gi en. San i ben de fosi i go kibii a ini a liba? Yu si, a Gado fu Israel. A kon ferlusu den Israelit sama. Yu si? Leisi en one more time, teki en baka. Lucas 1, vers 68. Lucas 1, vers 68. Pull up en one more time. Blesi fu Masra Gado fu Israel. Yu yee san a taki, blesi fu Masra Gado fu Israel. Leisi. Bikasi a ben kon luku en pipel. Sama pipel? En pipel. Ala den pipel. En pipel. Ala nasi. En pipel. Disi na a Beibel sikiifi, efu yu á fii en bun, da yu du wan sani. Yu si? Kengi yu systeem, want wan sani de a ini yu pakisei di fowtu. Wan sani yu abi fu du, efu yu á fii a sani ya bun, wan sani fowtu a ini yu ini. Sowtu pipel a kon luku? En pipel. Ya so, a ná mi taki, a ná mi sikiifi a sani ya, a sani di yu leisi pasa, omdat yu á sabi sama a yu, daarom yu e leisi en pasa bun. Yu pipel na en pipel. David pipel, King Salomo pipel, ala den gaangaan kownu, yu come from the roots fu den. Den moo koni kownu fu a goontapu ya, King Salomo, na ben Kristus Yesus opa, en gaan opa, omen gaangaan opa fi en a baka. King Salomo anga Kristus na a seefi nasi. David meke Salomo, ne Salomo meke pikin, pikin, pikin fu teki a doo a Black Messiah, Kristus. Èn a pipel fu a Black Messiah du wan sani. Gadu gi den wet, ne den taki no, wi á holi den wet. Den wet, wi á holi den, wi o waka baka den Sneisi gadu, den Yapanesi gadu, den kuli gadu. Disi a ná haat tegen den, a wan sani mi e taigi u. Ala den gadu fu den Afiikan, u waka na den baka, ne Gadu ati boon a wi tapu. Ne a taki fu di yu aliki, bika mi ben poti yu ya, mi e poti yu go a ondoo fu ala den nasi fu goontapu. Daarom meke yu si a ini Albina, wataa nái de, a wi e tan a ini den ghetto, faya nái de, a wi e tan a ini den ghetto. Te u wani wan sani, anga Kwinsi wi e fende en, anga banda banda wi e fende en. Omdat Gadu taki so. Èn san di a moo hei Gadu taki, omdat wi na en pipel. Daarom meke a e go Kwinsi anga wi, ma te a Mesias kon baka, a nái kon enke wan beibi, a e kon fu kon judge. Yu si? A e kon fu kon judge. A e kon fu kon destroy iniwan wikiman di no wani arki en sten. Mi, a mofu á fu mi, ma den boskopu ya a ná fu mi, a sani de de bifo mi. Arki. Gi mi a buku fu Galaten 4, vers 3 anga 4. Efu vers 4 anga 5. Yu si? Den baala fu mi de, den leli wi a keliki taki Yesus kon gi ala sama. U sabi a sani de? Den baala fu mi de, u sabi a sani de? Leisi, gi mi a buku fu Galaten 4, vers 4 anga 5. Galaten 4, vers 4. Ma di da juiste ten ben doro. Sortu ten? Da juiste ten. Ala sani e go anga en ten. Gado ben seni en manpikin kon. Sama a ben seni kon? En manpikin. Disi wan uman ben meki. Sama ben meki en? Wan uman. Wan uman ben meki a man di den e kai Kristus Yesus. Èn a ben meki en na ondro da wet. Na ondro san? Na ondro da wet. Den sama fu u ben e holi kina. A meki en a ondro den kina di a moo hei wan ben gi wi. Wan voorbeeld, wan uman mus libi anga wan man, a ná anga tu, dii, fo, feifi man. A meki en a ondro san? Disi a ben meki na ondro da wet. A mma fu Kristus ben e holi wet. En p'pa seefi di gi en mma bee ben e holi wet. Den leli a keliki taki a yeye gi en bee, dati nái wooko. A wan lei, u de ya fu proof ala den lei. Den man lei gi yu taki na yeye gi en bee, na wickedness. Leisi. Vers 5. Fu bai wi fri. Fu du san? Fu bai wi fri. Saide meke a Kristus kon a ini a goontapu ya? Fu bai wi fri. Fu bai sama fri? Disi ben de na ondro da wet. Wi di ben de a ondro a wet, a Kristus kon dede fu bai unu fri. Want den man teach den sani. Den man teach yu san den wani. Den man teach yu fu hori yu na ini keti, ma un o prove yu ala den sani. Baka dati efu yu á wani arki den sani ya so, dati o fika gi yu, èn wi o prove yu wan sani dadelijk san o pasa nanga yu. Yu si? Den leli wi a ini keliki ala sortu systeem. Yesus lobi ala sama, dan disi, dan dati. San a Bijbel taki, sama Kristus kon a ini a goontapu ya gi. Efu na gi ala sama, wi o yee en uit a Bijbel. Un ná o yee en uit wan pasteur mofu. Den pasteur na wickedness den e prove. Un o taigi yu san skiifi, san di den man no wani fu leisi gi yu. Un leisi dati, arki. Mateus 15 vers 24. San a taki? Ma a ben piki taki, mi ben kon fu den lasi skapu fu a oso fu Israel nomo. Gi sama a ben kon? Ma a ben piki taki, mi ben kon fu den lasi skapu fu a oso fu Israel nomo. Ya so a Kristus e opo en mofu èn a e taigi wan frow taki, mi á kon gi ala sama a ini goontapu ye. Sama mi kon gi? Fu den lasi skapu fu a oso fu Israel. Den blakaman di de ya so anga den ingi. Mi tanta, i sa pasa fi i frei frei, neks a fon, pasa. Ye. Sama a taki a kon gi? Mi ben kon fu den lasi skapu fu a oso fu Israel nomo. A taki ya so, a Kristus e taigi wan frow. Wan frow kon ne en, kon aksi en taki, ofa, mi yee na a manpikin fu David. Wan bakru, wan takru yeye banda a meisje fu mi a osu, kon yeepi mi baa, bika mi yee taki a na David manpikin. Ne san a Kristus piki en? Ma a ben piki taki, mi ben kon fu den lasi skapu fu a oso fu Israel nomo. Gi ala sama. Fu den lasi skapu fu a oso fu Israel nomo. Gi den Arabier. Fu den lasi skapu fu a oso fu Israel. Den wetiman. Fu a oso fu Israel. Den Israeliet sama wawan mi kon a ini goontapu gi. Dati a taki. Dati a taki. Dati a Kristus taki. A kon gi ala sama enke fa den man waka preiki na omen peesi. Wi o leisi gi yu now, èn dati o de nanga yu fusutan pikinso, omdat noiti yu á be yee a sani ya. Ala sani fini fini. A Kristus kon dede gi yu nasi blakaman. A kon dede gi yu nasi den ingi, den fotonengee èn ala den nengee fu goontapu. A den a kon dede gi. Yu si? A kon dede gi ala sama enke fa den man leli unu. Maar wi o prove yu anga a Bijbel. Sama den sama di den e kai den Israeliet sama. Yu si? Luku san e pasa. Luku san e pasa. Ya so na den Israeliet sama. Luku den Israeliet sama ya. Den sama di den lai a ini keti, tyari go seli. Disi na den Israeliet sama. Luku den Israeliet sama. Prove den Israeliet sama gi den a ini a Bijbel ini. A den sama ya a kon dede gi. Prove sama na den Israeliet sama gi den a ini a Bijbel. Ye. Yu abi en? Deuteronomium 28 vers 15. Now un taigi sama den Israeliet taki a den Dyuka, den Pamaka, den Ingi anga ala den nengee di den lai a ini boto tyari go seli. A den na den origineel Dyu. Eh? Ye, a meke wetiman, a meke. Eh? Oké, wi o prove ala sani. Efu Gadu meke wetiman, a meke Arabier, ala den nasi na Gadu meke den. Prove en a ini a Bijbel gi den. Wi o soi yu taki na en meke den wetiman tu. Baala, a tuu, Gadu meke wetiman, ma ya so mu de fu teach wi nasi. Israel fosi mu kon a tapu. Fosi yu go a den wetiman. Fosi yu go a den wetiman, yu mu sabi sama na yu, want a wi den de ghetto, a wi dati mu booko fesi. Yu sabi? Yu sabi fu teach wi nasi fosi, fosi yu go a den wetiman. Oké, a vraag, disi a ná hard, mi baala, disi mi meki, disi a ná hard. A disi ya so wi anga yu na a sem nasi, ma Gadu ferkisi a nasi fu wi, fu den hei moo ala den taa nasi, èn a gi den wawan namo a wet, a gi den taa nasi a wet. Ne den sama fu booko a wet, ne di den booko a wet, ne a taki den mu kon baka na a wet, fosi den kan leli den taa nasi. Want yu á kan bigin leli Sneisi nownow, da Sneisi á be kisi a wet. Wi fosi mu sabi a wet, dan pas wi e leli den taa nasi. Disi a ná hard, wi á hati nobody, no Sneisi, no Arabier, un a ná hard groep. Wi na fu taigi den sama fu wi, sama na den, bika den lasi sama na den. Den á sabi den origineel nen moo. Ma leisi. Psalm 141 vers 19. Mi baala, efu yu ben aksi a vraag, aliki a antwoord fu a vraag ya. Yee a antwoord fu a vraag. Yu aksi wan vraag, mi baala, dan yu aliki a antwoord, now wi o prove a antwoord. Arki. A sori en wortu na Yakob. Sama anga sama a sori en wortu? A sori en wortu na Yakob. Na den wetiman? Na Yakob. Na den Sneisi? Na Yakob. Na den kuli a sori en? Na Yakob. Sama na Yakob? Leisi. Èn en wet nanga en krutu na Israel. Ei, come again, mi baala, efu yu aksi wan vraag ya so, wi e deal anga manengee, wi e deal anga sama di e aksi da lon. Yu mu arki, leisi. Èn a ben A no ben wroko so wan fasi nanga iniwan nâsi. Fa a ben wroko? A no ben wroko so wan fasi nanga iniwan nâsi. San a Gadu fu hemel anga goontapu no ben du anga den taa nâsi. A no ben wroko so wan fasi nanga iniwan nâsi. A á be gi no wan taa nâsi a goontapu den kina di a gi wi. A daarom meke te wi frow kisi en futu, a á mu holi a kandimee diingi wataa. Bika a sikiifi taki na den Dyu sama anga den Israeliti sama weiti de ape. Da fa mi kan go leli a sani ape? A wan sama di á sabi seefi, di á wani sabi seefi about mi kulturu. Mi mu leli mi kulturu fosi mi kan leli fu leli wan taa nâsi about san mi sabi. Yu si? Dus den taa nâsi, mi baala, den wetiman, den o kisi a libi fu tego efu den holi a wet ya. Ma a sama di o de kownu anga di o gwe gi opdracht taki go koti mi baka dyali gi mi, a o de a nâsi fu yu a ini a libi fu tego. A sani di wi e miti nownow ya enke den e gi opdracht, go hali mi siton gi mi, go bow, go sibi mi wenki gi mi. A sani de kaba te a Mesias kon baka a ini goontapu. A sani de ná o bestaan moo. Na yu o gwe gi opdracht efu yu holi den wet ya. Taki go koti mi baka dyali èn paandi den guluntu gi mi. Kaabu a ganda fu mi, wan voorbeeld. A so a o de a ini a libi fu tego di e kon gi den taa nâsi. Ma yu mu sabi en fosi, leisi. Amos 9 vers 11. Tapu da dei dati mi sa opo da tabernakel fu David. San a o opo? San Gadu fu hemel o opo baka? Mi sa opo da tabernakel fu David. San a o opo? Da tabernakel fu David. A tabernakel fu David na mi anga den baala ya anga yu. Wan doro u de ya, wan, tu, dii, fo, wantu man u de ya. Pikinso u bigin opo. San a o opo? San a Most High o opo? Tapu da dei dati mi sa opo da tabernakel fu David disi ben fadon. Èn mi sa tapu den olo fu en. Èn mi sa opo en pori fasi. A o opo wi baka. Dus san mi e taki ya, efu iniwan baala no fusutan eigenlijk san na a punt di u wani meke, a de welkom fu aksi vraag, wi o piki en anga ala lobi. Mi gaan baala di aksi a vraag de, wi anga den taa wetiman komoto fu wan buulu, dati wi o pruvi ya. Maar a buululijn fu wi, Gadu meke ala den nasi komoto fu wan kodo buulu. Ma a buululijn fu wi de royal, a de kownu fasi, soso kownu anga priester ben komoto a ini. Di fu den taa nasi, kownu anga priester de a ini, ma a ná kownu fu tiki a wet fu Gadu. Arki. Leisi. Handelingen 17. Arki, mi baala. Dus a ná haat wi e preiki, na lobi wi e preiki. Gi wi nasi fosi, baka dati gi den taa nasi. Arki. Handelingen 17, vers 26. Èn a ben meki ala den folku disi libi na grontapu. Ala den san? Ala den folku. Ala den? Ala den folku. Gadu ben meki ala den? Folku. Ala den folku fu goontapu, Sneisi, Baakaman, Arabier, ala sowtu nasi, komoto fu san? Komopo fu wan brudu. Komoto fu san? Komopo fu wan brudu. Gadu meki ala nasi komoto fu san? Komopo fu wan brudu. Den bakaa tu? Komopo fu wan brudu. Den Sneisi tu? Komopo fu wan brudu. Arabier tu? Komopo fu wan brudu. Gadu meki ala nasi komoto fu san? Komopo fu wan brudu. Komoto fu wan brudu. Maar profu sama na a nasi di a kisi enke ede a ini goontapu, ma a nasi ape lasi en post. Profu dati. Sowtu nasi na a nasi di a kisi enke ede? Gi mi Psalm, Isaiah 44 vers 1. Yu si? Isaiah 44 vers 1. Sowtu nasi, yu abi en? Oké, profu en. Want now, a probleem de taki, ofu anga den taa nasi, ofu anga den taa nasi. Maar fa u yee sowtu nasi di ben de a ede, di mu kon a ede baka fu kan leli den taa nasi. Bika no wan taa nasi á sabi den weiti ya. Aliki. Deuteronomium 14 vers 2. A buku fu Deuteronomium 14 vers 2. Pull up one more time. Bikasi yu de wan santa pipel. San a taki? Bikasi yu de wan santa pipel. Den blakaman tapu den uku, den di e abi a boto anga den ingi, a kai den fa? Yu de wan santa pipel. Yu de wan special, santa, apart, yu á de enke den taa nasi. A ini voetbal na yu e domineer. Na ini a singi music wereld na yu e domineer. Te den moo den atleet fu lon, na yu e domineer, blakaman. Ne meke a taki yu de special moo ala taa folku. Leisi. Èn Masra ben ferkisi yu fu de wan. Ala sama. Èn Masra ben ferkisi yu fu de wan. Ofu anga den taa nasi. Èn Masra ben ferkisi yu. Sowtu sama a ferkisi? Yu. Yu Israëliet, Gadu ferkisi yu hei fu ala den taa folku. Ne meke te yu holi voetbal, na yu e de eerste. Ne meke te yu holi basketbal fu prei a ini goontapu, na yu na eerste. Ne meke te yu holi rap music fu rap, fu trap, na yu e de eerste. Bikasi Gadu meke yu difrenti, a meke yu royal. Maar yu gebruik en na a fasi fa a fiti. Leisi. Moro leki ala den folku fu grontapu. Gadu ferkisi a folku san de tyai kon seli anga saafu boto ya so, moo enke san? Moro leki ala den folku fu grontapu. Moro leki ala den san? Ala den folku fu grontapu. Gadu ferkisi yu fu de hei moo enke ala den folku fu grontapu. A á ferkisi yu fu de a ondoo. Ma san na a sani san poti yu na ondoo, na omdat yu á wani aliki den leli fu a moo hei Gadu. Yu feni taki yu abi sabi a ini yu eigi ain. Ne a sende yu kon a ini saafu boto fu holi a ini druk anga pers, zodat yu kan frustan. Yu si? Proof one more time, sama a Krais kon a grontapu gi. Yu abi en? Yesaya. Yesaya 44 vers 1. Yeah. Yesaya 44, vers 1. A buku fu Yesaya 44, vers 1. Wan de taki, fa anga den taa nasi, da ofa den taa nasi, wi o soi yu pe den taa nasi o de dadelijk a ini a Bijbel. Arki. Toku yere no, o Yakob, mi dinari, nanga Israel, disi mi ben pori kisi. Disi mi ben du san? Disi mi ben pori kisi. San Gadu du? Disi mi ben pori kisi. Sama a ferkisi? Yakob. Ala nasi? Yakob. Den Sneisi? Yakob. Yapanesi? Yakob. Yakob wawan, den man ya so a ferkisi. Dati wani taki a nasi fu mi anga yu, mi gaan baala. Dati na Yakob, dati na Israel. Ma tide te yu luku ya, yu si kownu fasi na wi. Kownu fasi dede, te yu kon komoto a ini wi. A corona dya wi e de moo. Omdat fu saide, wi e refuse fu holi den weti, den weiti anga den leli fu den gaansama fu u. Wi á wani yere den weiti anga den leli fu den gaansama fu u. Da ete wan ten, da wi o soi yu pe den taa nasi o de. Want yu aksi den wetiman, da fa anga den wetiman, da fa anga den kuli. Un mu soi pe den taa nasi o de. Disi a no hate speech. Disi na lobi wi e tyai kon gi a folku. Yu si, a folku fu Israel. En ook tu ini wan taa nasi di wani arki. San o psa nanga den taa nasi ini te a kingdom doo baka. Yesaya 14, vers 2, efu 1. Yesaya 14, vers 1. Yu aksi, san o du den taa nasi, o fa anga den taa nasi, san o du den taa nasi te a Mesias kon baka? Bikasi Masra sa sori sari-ati gi Yakob. A moo hei Gadu o sori tyalibo fati gi a nasi fu en. Èn a sa ferkisi Israel ete. San a sa ferkisi? Èn a sa ferkisi Israel ete. A ben ferkisi den kaba na ini bifo, a ben meke wan akorderi nanga den kaba. A o meke wan tweede akorderi nanga den doro en manpikin Mesias. San a sa du? Èn a sa ferkisi Israel ete. A sa ferkisi Israel ete. Èn a sa seti den na ini den eigi kondre. A o tyari den go baka na ini Yerusalem. Èn den fremde suma sa moksi nanga den. Èn den sa moksi makandra nanga da oso fu Yakob. Nanga san? Nanga da oso fu Yakob. Vers 2. Èn da pipel sa teki den. Èn den sa tyari den kon na da presi. Èn da oso fu Israel sa abi den na ini da kondre. Yu di ben aksi taki, o fa anga den tra ras? San o du den tra ras te a Mesias kon baka? Arki èn arki fini. San o psa nanga den tra ras te a Mesias kon na ini a grontapu dya baka? No wan sma no taigi yu disi. Wi o taigi yu disi straight to the point. Arki. Èn da oso fu Israel sa abi den na ini da kondre fu Masra leki dinari. Efu wan sama ben aksi taki, dan fa anga den taa nasi, san o du den di a Mesias o kon baka? Taigi den san o pasa anga den taa nasi te a Mesias kon. Leisi en slow. Èn da oso fu Israel sa abi den na ini da kondre. Den blakaman ya so, anga den di tan puru tapu a uku ya, den wan di o holi den wortu fu a moo hei Gadu, bika wi o gi den weiti dadelijk di yu mus holi. Efu yu á holi den, yu o dede zeker te a Mesias kon. Te yu holi den weiti. Te yu holi den weiti. Te yu o yere den weiti, te yu holi den. Dan san o pasa? Sa teki den leki dinari. Ala den taa ras o de enke wookoman gi wi na ini a kingdom. Den ná o de anga u na a seefi level. Wi o de a ede, dati a buku taki. Wi o de ede, wi o de kownu, wi o de priester. Un ná o de taki ala sama na a wan. Nei, a sani de nái bestaan. A ini a goontapu ya so den e taigi ala sama na a wan, ala sama na a wan. Da te i go a den bureau anga den kantoo baka, den e tapu en gi i ekte. Te bama de fu fende na Soolan efu pe, a sama e tan a ini den langa rij a la poste anga la CAF. Ala nasi e tan a ini, na yu nasi wawan. Da kon taigi mi a wickedness taki ala nasi na a wan. Na wickedness, bullshit. Leisi. Psalm 110, vers 6. A sa krutu na mindii fu den heiden suma. A Mesias o krutu na mindii fu sama? Den heiden suma.